Wunpawng mung net shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra, Shawng Wa Pyithu Sit dap hpe April shata 28 ya jahpawt, hkying 4 manit 10 aten KIA pawng hpawm hpyen hpung ni wa htim gap gasat ai lam nga ai. Dai Pyithu Sit hpyen hpung ni gaw Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai let dap jung shara jahkrat nga ai majaw, KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni sa htim gap gasat nna, dap hpe wan nat jahten kau ya ai lam shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Gasat gala byin ai aten jahpawt hkying 5 chyen kaw nna, hkying 6 daram du hkra, Ginsi Byuha Kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Tangkau Bum post na Myen hpyen gumshem dap ni, Anang kyem maga de 105 mama ngu maram lu ai laknak kaba si ni gap bang ai lam nga ai hpe mung na chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai aten, Shawng Wa Pyithu Sit ni hprawng koi yen ma ai rai nna, Lungtung Pyithu Sit dap de shang mat sai lam mung matut na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, Palik dap hte Pyithu Sit ni gaw, Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai nna, bungli galaw ya ai sha n-ga, shanhte a dap kata kaw mung, Myen hpyen la ni, Palik, Pyithu Sit, uniform hpun nna nga ai majaw, gumshem Palik dap hte Pyithu Sit dap ni gasat hkrum ai lam byin wa ai re.